Abeg o. What did you say? What was the statement you made yesterday? Abeg, abeg, abeg. The way you gave me that Iya, mommy, what is the decision? Why did you give me that wine? I give you red wine. Sister, sister, you said we should take it. Give me that meat. These people, they be vampire. Ghẹ na, ghẹ, ghẹ. The glass na dey gauge ni we. Oya, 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 oya. Wetin una come, una kill fowl? No, we no kill fowl. Una say so. Mommy, I get no me na. What are they shout? Mommy, I get no me na. Yeah, wa so ma. You always stand on side. Are you ready to eat? Stacy, select ẹwọn la, 'cause director a shoot, so ka shoot ni. Favour wọn say, what's going on here? What is going on? Ever the best. So go la re do mom, ever the best. Mommy, ever the best. Ije, no bo yen ze na. Mommy, ever the best. You are always the best. Mommy, ever the best. You are always the best. Mommy wey luxury. Iye no gie. Iye no ere no ya gbomo. Anona. Anona, ogiolose. Ugbe oni mo se no ibo. Okhuo ne ko wa da sa ota. Mommy, you too much. Ide ba wẹ nẹ. Imiẹn emwi ne u ya fi mẹ, ọ wa luxury. Ania. I vbe tọ luxury. Ania. Ma bẹghe obọ mwẹ na, ẹ mwẹ level, bẹghe ọnọna, a na rhie iyẹn yọ. Ania. Bẹghe he. Okay, I see. Ọna sẹgbe. Una ri, una fi sẹ ne ezi yọ ni. Yes na, ọna mwẹ winna nọ je. Ania. Mommy, wẹ sẹ. Yeri gi vbe mommy. Ọ wa luxury abi. Wẹ sẹ ye. Ever the best. Thank you so much. God bless you, my sister. That's my blood. Igwelu ya gbọ ma yọ. You are blessed. Thank you. Amen. Is jollof na when we are balo, my sister. Jollof na also tiny, huh? Ubalo egbe, my dear. Wa do rhie evbare, wa do rhie evbare. Fọna call it. Favour Owen in the building. In the building. Where I be seen? Mommy. Gege. The Ekabugo one of Benin. Mosegbete. Ovbi Ezi Black, ọ wa mu mogie muẹn, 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 ọ wa mu nọ. Ovbi Ezi Black, u wa mu nọ, muẹn, muẹn, muẹn. Anya, anya coke. Ikebe wa suo, coke ima vbe ikebe. Okay. Ya, wọn kẹrù mu mẹ. I do not trust her. No, she will. Bring your mama, hold on. No. Dominion, eat it. Sati, wẹ mobọ ya le jollof, ya gualọ ototọ wẹ. Ọ win gbe. Ọ win gbe. Jollof wẹ na win gbe. Mẹ unu ya lẹ. Tomorrow is my son's birthday and 21st is my birthday year. So go. Ever the best. Akhua birthday ọghẹ. Akhua birthday ọghẹ, okay. Mommy, we got you. Osanobua nọ ghi iwinna, iwinna rre vbe mu mwẹ vbe akhuẹ ni, iwinna egbe mwẹ mu mwẹ ni vbe yerre. I ma yerre vbe akhuẹ, owiẹ na khuẹ, mommy, owiẹ na khuẹ, uwẹ egbe wa kpẹ yọ mwẹ rere. Uwẹ lady of sun, uwẹ na bed ovbi mwẹ ghe picture. Uwa, u wọn yọ mwẹ rere, erere mwẹ ghi ẹ winna vberriọ. Obọ kpọkpọ kpa winna ghe. Mommy, did she say that her son birthday is tomorrow? Eh? Mr. Bagua, you need to use us. Sing with the commenter associated. We need our own album. We dey check am. We tell am, we dey check am. Ẹdẹ ne mẹ a i wa si wan, Commenters Association, oye, oye. Uwẹ ne wa mu canopy, wa mu musician ni a de do kpẹre. Stunning surprise. Stunning surprise. I dey Iriri, I dey for, where they call this place? Estate Gate. Estate Gate. I dey Estate Gate. We dey inside, we dey shoot. Dere nugume, anyone need na cold ice cream. Ice cream ni ọ wa gba kun. I'm the one wey don melt o. Abeg for me o. Ovẹn bun gbe, ovẹn na, ovẹn rere. Ice cream ne ọ wa blọ, wa wa fian ya kọn akọn, wẹ wa zeze, ẹ i wa need na. I te kuọ vbe obọ nọkpa ban, wa ma rẹn na eta na. I te kuọ vbe odọ. Eta I gha huẹn eko water ye ọmọ nu. Amy, let's go and take water. She's coming. Who is coming? Hey. Stunning surprise. You say I go send the spirit. Don't worry, no pass my area o. If I catch you. Hey, wait. Hey, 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 hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Buy me ice cream when you're coming. And cheese balls. Wẹ rhie, wẹ ke vu wẹ nẹ. Ọwin gbe. Sati. E jollof na, sẹ a vbe owa sha. Wa, wẹ a miẹn wẹ gualọ, wẹ ma na sẹ jollof ni a ye owa. Eghan, kirikiri. No evidence o. Your husband go find you. Go find am tire. Because of this food, go find you. Ah, the food too sweet o, Jesus. Very sweet. Ah. You know the rice that we taste yesterday? No, no, it's sweet o. Very sweet, that one. Goodness. He lost Jabi. Director Mary, right? Yesterday, I dey run, dey go there, even though they no pay me money. So why say make they carry Mommy Ati as the welfare manager? If they pay me peanuts, I collect. I know your care. Uwe, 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 evba i ghi gbe mwẹ in Jesus' name. Evba i ghi gbe mwẹ in Jesus' name. You know why? I don hear say I marry. Saiba the best. Hello. Yes, Saiba the best. Mommy, I beg you convince her now. May he say that. Una stand up now. I dey use that work wey dey run for house as excuse. See why we left one. That's why we never marry. Eh. Marry. You don come, make your husband go tell you say na the pounded yam be your grand, but no go dey your grand again. So someone say, "Anete, let me your turn this ever." I say, "Mommy, you go, you go, no go." Ma bẹghe, na mose na. Dominion, if you carry any girl, they, ah, ah. If you call any girl name, say make you no call any girl name. You calm down now. I know you're the only girl in this world. You calm down. Just calm down, okay? Favour, Favour, we race, we ya get guess we track ọkpa ni, make am do muizi yẹn. Zẹ guess we, zẹ guess we. Favour rere rege, ama i luxury. Nọ mwẹ iye bọ rrie nene mwẹ o, odagha ma eva khuẹ khian biẹ. No one knows tomorrow, ah, ah, ẹmwata nọ. No one knows tomorrow. Ẹmwata nọ. Ya, ike mianmian. Ire emwa na rhie ekpọnmwẹ gie avbe erha mwẹ kevbe avbe iye mwẹ. Ivbi Ẹdo ni mose. Ivbi Ẹdo ni ya ghagha, ivbi Ẹdo ni ya yo, avbe ukpọn ni ya hin egbe. I do kakabọ le emwa na kpọnmwẹ uwa hia. Da ya wẹ ni mu egbe gẹgẹgẹ, ni do tota, ni do ta, egbe ọre mu ru. Vbene uwa ya fẹfẹfẹ ya rhie life on stage mwẹ, 15 years on stage mwẹ. Somebody should hold it. Ivbi Ẹdo mwẹ ne okiekie o, ivbi Ẹdo mwẹ ne okiekie nọ. Wa ghe agbọn ne uwa rre o. Awuya ne ọmọ o, wa ghe agbọn ne uwa rre o. Ọ rhie evba ọmọ wa khin. Eo! Ivbi Ẹdo mwẹ ni mose. Ọmọ mwẹ vbene a ya diguẹ, iran ne ya wi diguẹ. Iye vbe diguẹ. Ya wẹ sẹ, okhuo wẹ sẹ, a wẹ sẹ. Okpia wẹ sẹ, okhuo wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ ne imẹ ya gha gha o. Wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ ne imẹ ya gha gha. Wa wẹ sẹ. Wẹ wa ni wẹ. Olo wẹ ya do. Wa wẹ sẹ. Iye ọmwa ghe ne otu mwẹ o. Wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ ne imẹ ya gha gha o. Wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ ne imẹ ya gha gha. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ o. You are short of words. You are short of words o. Wa wẹ sẹ, egbe ovbi iye mwẹ o, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. God bless you now. As una take show love for live on stage, God bless you, waya. We love you. Ayo. Imẹ emwi ne ya kpọnmwẹ ni, imẹ igho, vbe te imẹ igho ban na. Vbene wa bo owo kpokpa wa ya mu uwa. Imẹ emwi ne ya ta ẹre. Una shock me. Avbe erha mwẹ, all my daddies, all my daddies. I don't want to mention it because if I mention one, I go forget another one. Anything I mention, I mention any name. And I don't mean we might don't mention, but I don't mean. That one say I don fuck up. That means I get plenty papa o. I get plenty papa. I get plenty mama. I get plenty friends. I get plenty influence. Iye ọmwa, ọ ma sa ọbẹlẹ. Iye ọmwa ma sẹ ogha ọbẹlẹ o. Ma sẹ o, imẹ ku vbe akhuẹ, ma ni zẹ voice, la rre do kpọnmwẹ. Iye ọmwa ma sẹ ọbẹlẹ o. Ma sẹ o. Iye ọmwa ma sẹ ọbẹlẹ o. Ma sẹ o. Iye ọmwa ma sẹ ọbẹlẹ o. I gha wẹ ni suẹn sunu ye ni a rhunmwuda ọkpọkpa. Ọni fuck up. Because ọni mẹ mianmian ni ọghẹ, ẹ khian ghọghọ. Ẹ ye ti mianmian. So rhunmwuda ọni, wẹ ne ọ ghe video na, wẹ ne ọ ghe video na, wẹ ne ọ ghe video na. Daddy and mommy, wẹ ne wẹ gha rre live video mẹ vbe ẹdẹrriọ, u gha rre live for stage mẹ vbe ẹdẹrriọ. Vbene uwa ghe nena, wẹ mẹ wa kpọnmwẹ. Wẹ mẹ kpọnmwẹ. Ọ sia wa vbe ya fẹfẹfẹ, kere uwa sẹ, kere uwa rhan mwẹ. Wa mẹ kpọnmwẹ. All my husband friends all over the world, wa mẹ kpọnmwẹ. All Lady of Songs friends, all Lady of Songs fans all over the world, wa mẹ kpọnmwẹ. I sunu ye ni ọmwa rhọkpa. Ke na offend, ke na ma offend. Rhunmwuda, ma do kha wẹ, ma ma offend anybody, oghe ma ta. A gha wẹ party, a offend emwa kakabọ. A wa offend, unless ọmwa ne ọ ma wẹ party. Ọ khian kha wẹ, I wa wẹ party. E party na wa perfect. E party perfect fo. Ma na, ma yi ku, a fi igho, a i wan nọ, a i rri evbare, a i vbe wan amẹ. Ikun eso rrọọ, a i vbe tota ẹkẹ. Wẹ rhulẹ rriọ vbe. Ikun ne uwẹ i na tota relax. Uwẹ ni tota relax. Uwẹ na oke mẹ gualọ amẹ ni wọn. A vbe wan amẹ, a i tota. But emwi ne ke na wa vbe wẹ rhunmwuda. A i dẹmọ gbe vbe akhuẹ. So, wa ya fẹfẹfẹ, wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. I gha zẹ unu ga gbe ye ẹsẹ mwẹ ya kpọnmwẹ. I na wẹ ne I do le emwa na do. E promise ni ye vbe ta, ye vbe promise. Emwa ya ni send igho gu mwẹ. Wa ni send igho gu mwẹ, ne ọ ma sẹtin, ah, my daughter miẹn, my daughter miẹn, my friend miẹn, Lady of Song miẹn, vbene uwẹ ya send igho gu mwẹ. Ẹkpo uwa khian gha vọnyọ, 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 wa la da wa khian miẹn. Wa o wa mẹ ya, wa ma wa mẹ ya o. Emwi fian uvun ye uwa ẹkpo. Wa khu igho die uwa obọ ya. The only thing that I'm guarantee, that I can promise, is good song. Because Osanobua tama mwẹ, tama mwẹ vbe imina, ọ tama mwẹ vbe agbọn, ọ tama mwẹ, tama mwẹ wẹ my daughter, iwinna na ni wẹ ne u do winna na. I am your supplier. I will supply you all the songs you will ever need in this career. Osanobua tama mwẹ, ọ ta vbe imina, ọ na ta vbe imudia. I ya rre imudia, vbene imudia nẹ ya họn vbe ọ ta wẹ, ẹ worry vbe mwẹ. All the messages you need to make my children happy, to make them happy, I will supply it for you. As long as you live, till you die. And that promise, I hold it. I hold it. Osanobua mwẹ wẹ iran gha so, ẹ ti mwẹ, ẹ ti mwẹ, ẹ i mu compose sẹ, ẹ i mu sinmwa sẹ, I mwẹ ọkpa nian do ya brag wẹ, Lady of Song, you too sing, you be oga. What is one? No. The grace of God is sufficient for me. Without God, I cannot do it. If not be God wey dey put am for my head, I for no dey fit. I no know wetin I do o to deserve am o. Say God just choose me say, "Come, Lady of Song, na you I wan give this kind of gift. Make you dey use am." I no know wetin I do to deserve am, because I went out and many more boy more well, but Osanobua na ye wẹ mẹ. So I will be here. I'm ready. As God take dey give am to me, I dey deliver am to the world. As God take dey give am to me to deliver it to the world, by the grace of God, until God go say, "My daughter, oya, relax, you don do." If God no say make I relax, I dey the game. Till God say make I relax. If God no retire me, nobody go fit retire me. Some people dey sell for market. Eso khin baby things, eso khin pọn, eso khin bata, eso khin laelae, eso wẹ carpenter, eso wẹ furniture carpenter, eso wẹ mechanic, eso wẹ nurse, eso different different, eso wẹ business tycoon. Emwi ne a gu ya wan ta vbe a ke Akharosa de wa do wa họn, ẹ a ru. Wẹ nọ rẹn wẹ evbare ne uwẹ re evbare ẹdẹ, eke ne uwẹ na miẹn ọ ya koko emọ, eke ne u na miẹn evbare ne u ya koko emọ, koko amwẹ, koko ọdọ. U rẹn wẹ ẹdẹ a gbe te u viọ iguẹ ye otọ ne erha uwẹ. Osanobua, eke ne I na miẹn evbare ẹdẹ na, ẹ gie rria, gie a ma mẹ gu mwẹ ya miẹn customer, gie emwa patronize mwẹ vbe iwinna ne I winna na. Wẹ na kpaegbe vbe ẹdẹ a gbe, u na tun uhunmwu mu, u na tun urhu mu, u na wẹ ne u ya come against ọghe ọmwa vbe. Emwi ne ọmwa ni vbe guẹ, iwinna ne Osanobua rhie nẹ ne ọ ya winna, ne ọ ya rhie evbare ne emọ rhie, ne ọ dọ rhie ne amwẹ. Uwẹ ne u kpaegbe ne u tota vbe ẹdẹ a gbe, ne u wẹ vbe asọn, ne u wẹ vbe avan, ne u wẹ vbe keke, u ma sẹtin vbe wẹ, uwẹ ne u mu ye emwa obọ, uwẹ ne u rhie avbe uwa wẹ business uwa, eke ne Osanobua rhie nẹ ne ọ na rhie evbare ọghẹ, uwẹ ne u mu ẹre ye obọ. Ẹgbẹe ọmwa vbene uwẹ khin, a ma need ne a ja sẹ nuẹn. Rhunmwuda wẹ, rhunmwuda zẹ ne ọ yọ ọmwa ni ne ọ rhie iwinna ni nẹ. Ọ wẹ ikhin emwi ne Osa gbe ọmwa rhọkpa rrọọ ne ọ sẹtin vbọ, wẹ na i wẹ ne uwẹ vbọ, ne uwẹ mu ẹre rria. Wẹ ma need ne a ja sẹ ne uwẹ. Naturally, wẹ viọ asẹ la egbe nẹ. Osanobua, ọ gha nọ kẹkẹ wẹ, ọ ya ẹmwẹ nuẹn. Ọ gha nọ kẹkẹ wẹ, ọ vbe ya ẹmwẹ nuẹn. Emwi ọvbehe vbe rrọọ ni, ọ ni vbe address. Wa la wowo, wa share video na. Opportunity na ni ya address ẹre. Emwi ni ọ ni address. Ne ukpo a dee, ẹmwẹ na ke go on. Ẹmwẹ na ke lẹga ne ukpo a dee, ọ ke go on. Wẹ, a wẹ Lady of Song, David, come. A wẹ Lady of Song khare wẹ, ikhuo ni rre ẹvbo ebo, iran guan dress, iran guan mu egbe, a wẹ Lady of Song ta vberriọ. Ẹhẹn na wẹ, ọ na rre kherhe, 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 kherhe. Mẹ ma tie ẹre khuaro, I na wẹ, ẹghẹ ne I vbe ya tọ ni yi, italọ mẹ ma vbe tie ẹre khuaro. Ẹghẹ ne ovbi mwẹ ghi ya ye Europe tour, na wẹ okay, ovbi mwẹ, wẹ vbe a khian, because ọvbokhan, ọ na ru ẹwinna, a na encourage ẹre, ọ mwẹ power, mẹ ọ ta, ọmọmọ wẹ ne ọ da wan dee, ọmọmọ ne ọ sẹ 4, 5 years ne ọ wan, ọ rẹn emwi na ru nẹ, mu ọkpa nẹ vbe owa ne ọ kpe, u gha mu ọkpa nẹ ne ọ kpe, ọ gha kpẹ, a miẹn ikọba mẹ kpe ne u ya nẹ. Emwi na rrọọ vbe owa na winna, tama ẹre wẹ go and work, go and do it, go and support. Eke ne u na vbe pay ne emwa, u vbe pay nẹ. U wẹ ya ma ẹre ni wẹ a gha winna, a na miẹn igho. Vbene u ya ma ẹre, e workers na rre do winna ne owa, go and support them, go and be supporting them. Eke ne uwẹ na vbe pay ne workers, wẹ u vbe pay nẹ. Ẹghẹ ne ọ do ghẹ, ọ do mu akota wẹ, okay, iran na winna ni, iran winna ne erha mwẹ, erha mwẹ na pay ne iran. Mẹ vbe deba iran winna, erha mwẹ na vbe pay mẹ. Ẹ gha wẹ rhunmwuda ne u na ovbi mwẹ nọ, eke u na vbe answer ne emwa, mu mudia vbe pay mẹ, so that he will know, he or she will know the dividends in labour. Ọ rẹn wa gha winna, ta miẹn igho. Erriọ ya build iran. You be my pikin na, you dey eat for house na. I come pay you. No. No. Emwi ni gha la egbele wa, wa winna, I pay, I winna, I pay. Ọ lazy. Ọkhọ nọ ikọbo vbe rhie mẹ. Ọvbokhan na ghi ye ẹvbo ebo. A khian vbe imẹ vbe khian, yo khian vbe ne u vbe ya deba iran vbe si nọ. E city ọkpa ni khian sunu yi because ọghe ẹzọ ya ta ẹre. Ọghe settlement nọ. Iran wẹ rhunmwuda ovbi mẹ, wẹ iran ma ho ne ovbi mẹ lele iran do kpe show ni. Ọmwa ne ọ re organization na tie mwẹ wẹ, ah, mama, vbe emwi ọkpa ni ne ọ sunu o. Ọmwa ne ọ de show na wẹ irẹn ma ho ne ovbi uwẹ deba iran kpe show na. Vbe ọ ghi sunu, rẹn ghi nọ rẹn, vbe ọ si ẹre, ọ wẹ iye khare wẹ, ikhuo ni rre ẹvbo ebo gua dress. Wẹ ne okhuo ni ne ọ wẹ emwi na ni, Osanobua ne ọ mwẹ itohan da wẹ, ne ọ ye orukhọ wẹ ya bọ wẹ. Rhunmwuda, Osanobua ma na ye orukhọ wẹ bọ wẹ, emwi ne u kọ ye otọ, ovbuẹ do rrọọ ẹre. So, ẹ i te ta ẹvbo ọghe oru, I ta ẹvbo ọghe ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ, rhunmwuda I ma rhie emwi rhọkpa ye ekhọe vbe ne ma. Sirre ẹvbo hia, adagban dẹ emwi na ta na wẹ, Osanobua, wẹ ne okhuo ni ne ọ do ẹki ni, Osanobua forgive wẹ, ne ọ ye orukhọ wẹ bọ wẹ. Ne ẹ gie emọ ne u biẹ, ne iran do rhie oya ye emwi ne uwẹ ru, ne ẹ gie emọ ne u biẹ, ne ẹ gie emwa da mu emọ ne u biẹ, rhunmwuda emwi ne iran ma na ọkpa ma rẹn eva. Ne emọ ne u biẹ gha vbe asẹn ni, ọnii wẹ ne I do rinmwian Osanobua enu. Ọ na wẹ irẹn kue ne ovbi mẹ deba iku ni. But to God be the glory. Vbene iran ghi ya ru iku ni, ọ ye do play and everything o. Na Osanobua, I vbe kpọnmwẹ Osanobua at the end of the day. Iran sẹtin ye vbe do resolve ẹre, ọ na ye do ku iku ni. I na do last fẹ na khama okhuo ni. Egbe uyinmwẹ vberriọ ni, ẹ i wẹ ẹdẹ ọvbehe ye, rhunmwuda ẹdẹ uwa rhuọn ọkpa biẹ ọmọ, ta kọ biẹ ọmọ, a rhuọn ọkpa biẹ ọmọ. Wẹ ma mwẹ eke ne ivbi uwẹ a vbe sẹ vbe akhuẹ, eke ne ivbi uwẹ rhirhi sẹ, ekhọe ne uwẹ mwẹ da ovbi ọmwa vbe, Osanobua vbe gie ọmwa vbe, uwẹ ma vbe rẹn dẹ, ọ vbe mwẹ egbe ekhọe ni da ivbi uwẹ. Emwi ne ọ rhie ivbi uwẹ oya, emwa ni vbe kie ẹre nẹ, rhunmwuda a i ko biẹ ọmọ. Ẹ khuan khọ ovbi ẹre vbe odẹ, ẹ mu ugbe ye odẹ ne ovbi ẹre, ne ọmwa ẹmwẹ ke na vbe mu ugbe ye odẹ ne ovbi uwẹ. Rhunmwuda wẹ, I mwẹ ekhọe dada ovbi ọmwa rhọkpa. I yayi wẹ ọ zẹ ne Osanobua na ye vbe do wẹ, a na miẹn wẹ, ọ na vbe ye obọ kan wẹ ne okhuo orhiọn, ọ na vbe ye obọ kan emwa ya ne ivọ vbe orhiọn, ọ na miẹn ọmọ na na ye vbe do play vbe ẹdẹrriọ. So, I do rhie emwa kpọnmwẹ uwa ya, a khian. Emwi ne I mwẹ mu ẹmwẹ na rre, I ho ne uwa gu mwẹ adjust nẹ, ọmwa ne ọ suẹn matter na, ọmwa ne ọ suẹn a te matter na, I ma eke ne ọmwa ni ye, I ma emwi ne I ru ọmwa ni, ne ọ ma gie ya lekhue, ọ ma gie ya lekhue Osanobua, ọ ma gie ya lekhue erha mwẹ ne ọ rre ẹrinmwi, ọ ma vbe gie ya lekhue mwẹ, ọ ma gie ya lekhue emọ ni biẹ, I ma emwi ne I ru ẹre. Rhunmwuda, I ma eke ne I na ta ẹmwẹ ni, I na wẹ iran ni rre ẹvbo ebo gua dress. I ma eke ne I na tae. Today, imẹ ya gualọ avbe live video mwẹ ya ni ru ya fẹfẹ ne ya, because of this matter ya kpẹre. Ne I ghẹ eke ne I na tae, ne I miẹn eke na do rinmwian. But I ma miẹn eke ne I na ta ẹmwẹ ni. Emwi ne I ta vbe TikTok live. Ẹghẹ ne I talọ ẹmwẹ na wa vbe a bun vbe social media, talọ, erriọ imẹ ru, erriọ ọvbemwẹ ru, erriọ nọkpẹrẹ ọ gu ima ru, I talọ ẹmwẹ kpọe, I wa rre Europe tour, I na wa mu italọ ẹmwẹ ye otọ. Ẹghẹ eso ma na vbe ye na, wa gie a rhie emwi ye egbe, wa gie a enjoy. Wẹ ne ẹmwẹ kene uwẹ rhie mu ẹkpẹti, ikpọn ladian vbe ẹkpẹti wẹ. Mu egbe dress up, a die show ne u do rhie emwi na because all work, all work, all work, all work. From January to December, a wa winna, a gha winna. A mwẹ ẹghẹ ne a ya hẹ wẹ, opportunity ni ma vbe ya mu iku ke Nigeria vbe rre na. U vbe ya rhie emwi ye egbe. Dress up. It's from work to house, from work to house, from work to house. Some people don't know how. Person wey do na noise. If una no reduce, come, you don chop rice, you don get power, abi? To take am. Reduce una noise. You know when, eh? Oh, my here. Oh, a studio we here na do we ma. We ma vbe studio. Eh, ma rre studio. Eh, we ma vbe studio. So, from work to house, from work to house, wa vbe a ladian. Okuẹ, ọ na ka rrie ẹvbo ebo, u ka vbe do kpe last year, u vbe wẹ egbe dee, u vbe wẹ nọkpa ne italọ vbe bun gbe. Wa gi ma rhie emwi ye egbe. TikTok live, vbene I wa ta na, I rhie te ẹmwẹ ni sẹ. But ọmwa ni na kpa, ọ na ya fi mwẹ mwẹ werriẹ wẹ, Esther wẹ, iran ni rre ẹvbo ebo gua dress. I gha gele mwẹ ẹghẹ ne I ya ta ẹmwẹ ni. Osanudazi, wẹ ọ ye otọ, wẹ ọ ye ukhunmwu, wẹ ọ ye ẹro ne ima yọn lagbe. I na mwẹ ẹghẹ ne I ya ta ẹmwẹ ni wẹ iran ne ọ rre ẹvbo ebo gua dress. Osanobua ne ọ rhie ọghe ne ọ khẹke mwẹ mẹ. Deghẹ I vbe mwẹ ẹghẹ ne I ya ta ẹmwẹ ni, Osa ne udazi ne ọ yi mẹ ye ọmwa ne ọ suẹn matter na, ọ rhie ọghe ne ọ khẹke ne ọmwa ni. Ọmwa ni na wa kpọ, na wa fi ẹmwẹ ni werriẹ, ọ na do gha lobọ lobọ khian. Emwa ne ọ ye ọhọn ne ọ ma vbe họn ẹmwẹ ne unu mwẹ o. Eya na suẹn a ta khian. Ekene na mu award mẹ vbe Canada, vbe Canada. Some group of women, iran na call, from some group of women, na call iran wẹ, iran gu mu award ni mẹ. That there is another musician nọ da ke Ẹdo rre na, nọ ke ne iran mu award ni, na do mu award ni, that Edo community is against me. Some group of people from Canada na call wẹ Edo community is against me. So yeah, next time, okay, they want to hear from the Edo community that is against this woman wẹ vbe gu mu award nẹ. Till now, and a ma miẹn iran, iran na la ye la ẹre, a ma miẹn iran. Ọmwa ne ọ rhie amwẹ emwi rua, ọ ghẹ vbe ma, ọ ghẹ vbe ma. Ọmwa ne ọ rhie amwẹ de, ọ ka de. Wa rhie obọ ye emwi dan rre. Ọmwa na offend wẹ, tama ọmwa ni wẹ emwi ne u ru na, ẹ ma dan ne uwa ya rhie amwẹ ni emwi rua. Ẹ ma, emwa ni bun ye wonder wẹ, a lady of song, Esther na wẹ ne ọ wu kẹghẹ a dee. Ọ ma wu, ọ ma dee. Wa wa gele believe wẹ mẹ i wa ru ikpakpa erhan sẹ vbe ota agbọn na. Wa gele wa believe wẹ mẹ i wa yọ vbe ọbo sẹ vbe ota agbọn na. Wa gele, and I gha gele tama emwa nian wẹ, vbene imẹ mudia na, I ru ẹbo. Vbene I wa mudia na, I ru ẹbo, I wua. Emwi ne ọ si ẹre ne I na ru ẹbo because ovbi amẹ ru ẹbo. Ẹ winna ni ma, ẹsẹ, I ru ẹbo. Ẹbo ikhuo, I ma mwẹ ẹghẹ ne I vbe ya deny, wa ya, erha mwẹ ọbo nọ, ọbo gha nọ ke wu. So, emwa ni ru ẹbo ni ru ikpakpa erhan, ne ọni mẹ nẹ iran na, ikpakpa erhan vbe winna vbenian na. Ọ na gha ikpakpa erhan, ọ ma sẹ ne ọ ya fade. Ẹ ikpakpa erhan, ẹbo, Osa ne udazi, grace ọghẹ, ọ cover mwẹ. Osanobua ne ọ ghe ekhọe mwẹ wẹ, I mwẹ orhiọn na ya rhie aghọmwa rua, ọ cover mwẹ. Ẹmwẹ vbene ima vbe wẹ a gu isẹ, I sẹtin miẹn vbe emwi ne ọ ma bu wẹ dee ne I rhie ẹre rua. I ma gbe ibata, otọ ẹkan viọ owẹ yi. Erha mwẹ ya ẹbu wọn dee, ọ ke wu. Ẹmwẹ vbene ima vbe wẹ a gu isẹ, ne I rhie iguẹ mwẹ ye otọ ni na erhunmwu dan nuẹn. Ẹsunu. A ma wẹ te I khian do wẹ ẹbo sunu wẹ. Ọ ni do rhie ne I wa rhie ọbo wẹ, wa gu mwẹ gbe wa, wa si ẹko otọ mẹ. Ne a biẹ mwẹ rhan ose ma ru ẹdẹ. Erhunmwu ne I na gie Osanobua wẹ okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ye emwi dan gualọ mwẹ. Ọ rrọọ mwẹ owa, ọ na rre egbe ra, ọ na rre egbe, ọ gha rre ekiakpa ne ima gba ni, ọmọ ne ima gba ke ekiakpa rre, ne ima gba ku ọkpa rre, ọ gha rre Osanobua, ọ kha ne ọ khẹke, rhie ẹre nẹ. Ọnii erhunmwu ne I na vbe ẹdẹ a gbe. So, e grace ọghe Osanobua vbe ẹdẹ agbọn mwẹ, ọmwa ọkpa sẹtin change ẹre. Da deghẹ mwẹ vbọ ẹre. So, I wẹ ne I do le emwa na rinmwian erha, rinmwian iye, okpia kevbe okhuo, ọmọ obọ kevbe ọmọ owẹ ne ọ rẹn ẹmwẹ na, wẹ Esther wẹ, ma ni rre vbe ebo gu address. Te iran ba mwẹ oghe. And emwa ni ba mwẹ oghe na, I ho ne uwa na erhunmwu ne iran wẹ, owiẹ o, ava ota ne ẹmwẹ oghe gha vba iran. Ne ẹmwẹ oghe gha vba iran. Ẹmwẹ oghe ne ọ khian vba iran, iran miẹn vbọ. Okpia a mu ẹbọ gbe iran, ne okhuo a mu ẹbọ gbe iran. Ne eha iran gha sọnnọ okpia, ne ọ gha sọnnọ okhuo. Since iran wẹ ẹmwẹ mwẹ sọnnọ iran, iran wẹ ohu mwẹ mu iran. Since ne a ya miẹn wẹ iran do ẹki ne iran do gha dee, iran ma ye ho ne iran rhie obọ yin Lady of Song ẹkun rre, ẹmwẹ mwẹ ma ye khan iran, I ho ne uwa gu mwẹ a mu ẹbọ gbe iran. Ne iran gbe ka ne ọ sẹ mwẹ sẹ iran, rhunmwuda I ma rhie iran ka, I ma rhie iran ghẹ dee, ma mwẹ emwi ne I ru iran re. Ẹ i mẹ ọ suẹn, I didn't choose it for myself. Emwi ne Osanobua khare, ọ odẹ. I ma ye vbe emwi ne ẹdẹ na khuẹ khian biẹ rhunmwuda ne Osa khare, ọ odẹ. Wa sẹ Lady of Song rae, wa ni do ẹki na, wa sẹ mwẹ rae, wa lahọ. Avbe erha mwẹ kevbe avbe iye mwẹ, I ma mwẹ ẹghẹ ne I ya ta ẹmwẹ ni, I vbe sẹtin vbe ta ẹmwẹ ni. Egbe mwẹ vberriọ, I vbe sẹtin vbe tae. Rhunmwuda, a deghẹ uwa, a ghẹ miẹn Lady of Song. A deghẹ uwa ne ọ encourage mwẹ, ne ọ watch video mwẹ. A yi igho gun mwẹ, ọmwa ne I ma rẹn dẹ, ọ tie mwẹ Lady of Song, I like iwinna wẹ miẹn. A deghẹ uwa, ọmwa ne ọ Lady of Song. So wa la wo, wa ghẹ ye ẹmwẹ ni yi, wa ghẹ ye ẹmwẹ ni yi. Emwa ni ta ẹmwẹ ni, Osanobua, ọ gha rhie ọgha ne ọ keke ne iran. Ọnii wẹ ne I do debunk vbe na, wa wẹ ẹse. Vbene uwa ya support Lady of Song, wa wẹ ẹse. Vbene uwa ya rhie live on stage, wa wẹ ẹse. Fresh air vbe la na. Emọ na na, ni viọ ladian na, ivbi Daughters of the Legend. I wẹ ne I do le emwa na rinmwian uwa, wa lahọ. Wa gu mwẹ rhie obọ yi iran iyeke. Wa gu mwẹ support iran. Ivbi legend na ne uwa wa miẹn na, ivbi iran ni khuo na. Iran ya fẹfẹ ne gua si wan rrọọ. I vbe tama ne ọ bu vbọ nẹ wẹ ne ma ka bọ ewo vbọ, wa de.